Selamlar. Ben Şansalar Erkon. Bugün size öksürük kelimesinden bahsedeceğiz. Öksürük nedir? Öksürük bir hastalıktır. Köpekler öksürür mü? Öksüren bir insan nasıl hisseder? İnsanlık tarihi boyunca öksürük hep hayatımızdaydı. İlk öksüren insan M.Ö. 2656 yılında kayda alınmıştır. Bu tarihten itibaren insanlık öksürmüştür. Kimi zaman hastalıktan ötürü semptomlar vesilesiyle, kimi zaman birilerini uyarma nidası olarak, kimi zaman ise boğazımıza yemek, su, cisim ve benzeri materyallerin kaçmasıyla meydana geliyor. Hatta insanlarımız günde 246 füzyon dekametreküp kadar öksürük üretirler. Peki öksürük kötü müdür? Yani daha açıklayıcı olursak öksürük bir hastalık mıdır? Biz doktor değiliz. Bu yüzden sözü Doktor Ömer Köksal'ına bırakmak istiyoruz. Alo, evet sevgili Ömer, öksürük bir hastalık mıdır? Yani ben doktorum evet ama yani Şansal Bey öyle bir doktor değil. Yani ben doktorasını yapmış bir akademisyenim. Yani tıbbi bir sıhhi eğitimi almadım. Bırak bu martabaları. Şimdi sen hem doktorsun hem de öksürük hakkında iki kelam edemiyorsun. Bu nasıl iş yahu? E, yani Yani semanisi yok. Şimdi ben burada duruyorum ve sen şimdi yani icap etse bana bir damar yolu aşamayacağını mı söylüyorsun? şimdi ben sana bir damar yolu aç... Alın şu şıpırtıyı aklımızdan. Yani kısacası ülke fena durumda değerli dinleyiciler. Yani doktorlarımız bile yani uzmanlık alanlarından bir haber olmuş. Pardon evet ne diyorduk? Öksürük. Fakat bugünlük bölümümüzün sonuna geldik. Bir başka belgeselde görüşmek üzere. Öksürükle kalın. Öksürük kasti, şahsi, maddi, hususi, zaruri ve fuzuli olabilir fakat belgesel yapılacak kadar önem addeden bir konu olması hasebiyle dikkat alınması bir mevzudur. Köpekler öksürmez. Sağ olun.